Ad nɛeddi vite fait et sans tarder ar Face Tout. Aṭas i teččurem ara tiqraɛtin, et ben c'est le moment ou jamais, ččaret-tent. Atan tiqraɛtin. Wagi d Mamadou Gassama. Mamadou Gassama, aytmaten, d yiwen Umalien, d sans-papiers, yettrini di Paris, yettraǧu, il rase les trottoirs, en cas où yugad ad t-teṭṭef la police, ad t-ceggɛen ar tmurt, parce que d aḥerrag, ur yesɛi ara quoi. Din din, imuqel ɣer l'étage uksawen, quatrième étage, tban-as-d la nationalité, ad tettɛelluq akkagi, yescaladi, aytmaten, il a pas pensé, yescaladi, yescaladi, en 36 secondes, irécupéré-d abibi, donc, s-qqareɣ nationalité-nni, azekka-yin, convoquent-id l'Élysée, après, récupéré les pompiers de Paris, rnan-as la Légion étrangère, la médaille d'or, même le président n Mali, iconvoqué-t-id yiwen akken i t-ipuss anɛam, ikitti tamurt s lḥerrag neɣ s unaji, tu vas rien comprendre, en fraction de seconde, tbeddel ddunit-is. Tecfam amek i d-nniɣ, wagi isem-is Mamadou Gassama, sinon, yella Muḥemmadu, neɣ Maḥmadu, deg ussan-a. Deg ussan-a, wagi d Ḥemdu Yeḥya, azekka-yin kan, akka twayam, c'est la même chaise, c'est le même endroit, c'est le même président. Azekka-yin kan, iṭṭef la chaise uḥerrag-nni, ayɣer? Il a rien sauvé, wagi. Iruḥ-d bac ad yerreklami, ad s-iqqar pourquoi meḥyaf-agi, amek akka nekni, wagi d aḥerrag, txedmem-as akk les honneurs yecban wagi, nekni nesɛa yiwen aytmaten, il a escaladé quatre mandats sans aucune crédibilité. U yernu s ufauteuil roulant aytmaten. Rebɛa les mandats i yetraversi, u mazal yettprépari wis xemsa, akkagi ur s-tefkim ara ula d yiwen uzzal. Eh ben, nekkni ur d-nruḥ ara bac ad wen-d-ndemandi la nationalité aytmaten, akken teẓram les dirigeants akk sɛan la nationalité, yumeɛna nruḥ-d kan bac ad wen-d-ndemandi, akken qqaren une faveur meḥsub, bac ad tsutunim, bac kan ad d-yawi le prix de Nobel de la paix. Le prix Nobel de la paix, même ccɛeb icbi Rebbi, il est d'accord. Ayɣer? Parce que berzidan-agi, depuis 2014, ur s-nesli ara s teqbaylit, yefka-yaneɣ yehna. Qui dit yehna, dit la paix. Donc, nous sommes pour le prix Nobel de la paix. Fkan-aɣ kan yehna, ma ulac uɣilif. Voilà. Akka, aytmaten, akka tettwayem wagi, mačči d yeqmar. Parce que yeqmar, c'est interdit par les religions, qqaren, c'est interdit. Donc, wagi, aytmaten, d anyir neɣ d sseɛd, d ayen yuran deg unyir-nneɣ. Akka tettwayem nekkini, d acu i yuran deg unyir-iw, yumayen akka ɛeddan, wwiɣ-d yiwen itiki, muqlet d acu ixuṣṣen, aytmaten, muqlet. Sɛiɣ Ḥemdu Yeḥya da deg uksawen, sɛiɣ Ḥemdu Yeḥya da deg ukessar, sɛiɣ Ḥemdu Yeḥya à gauche, sɛiɣ Ḥemdu Yeḥya à droite, ha? Ixuṣṣ yiwen n Ḥemdu Yeḥya di tyemmast, bac akken ad d-awiɣ tiyita n Ḥemdu Yeḥya à la ligne, ilaq ad d-awiɣ tiyita n Ḥemdu Yeḥya horizontal, neɣ vertical, neɣ en diagonale, bac akken ad k-d-fken arraz, aytmaten. C'est-à-dire, kcem-d Ben Xeddam en 2006, entre 2006 et 2008, iger-d iman-is Ben Xeddam di tyemmast, wamma ad sɛuɣ trois Ḥemdu Yeḥya à la ligne, ay d-fken tabwaṭ n lyaɛut. Icnef-iyi Ben Lxeddam tamtunt la yettgalla deg ur tt-ččiɣ, mbeɛd la tettnfufud mi tɛedda lɛid ur tt-ẓriɣ. Amek ara yebnin lqut imi mebla-s ay t-ččiɣ? Negfemt ay allen-iw xas rumt mi iruḥ Remḍan ur tt-ṛwiɣ. Amek yekteb gar uqermud? Aytmaten, zik akken qqaren, le permis algérien, ma ihwa-yawen, ur iswi ara tibṣelt yerkan, ad tafeḍ dqiqa ur t-id-tjemmɛeḍ ara. Mais seg wass ad tsaweḍ grâce à Ḥemdu Yeḥya-agi, akked l'intelligence n tfaxamat, aytmaten, tura le permis algérien yeswa idrimen, yeswa amelyun, aytmaten. D acu nniḍen? La pièce d'identité kif kif, zik ur teswi tibṣelt yerkan. Grâce à nitni tura teswa 250 000. D acu nniḍen? Ad d-nuɣal ar dagi, d apaspuṛ. Apaspuṛ, aytmaten, amelyun u 15 n yum. Amelyun u 15 n sna, non, amelyun u 500 000. Apaspuṛ algérien, la base, kun as-ternuḍ la clim, l'assurance tout risque, assurance voyage, 48 wilaya, 48 pages, ad yaweḍ upaspuṛ-agi 10 imelyunen. C'est-à-dire, aytmaten, c'est un trésor. Donc, ma tufiḍ adocument-agi di lǧib-ik, xas garde-it, il est très, très important, aytmaten, mačči am wagi, biṭaqat, carte d'électeur-agi, aytmaten, tagi baṭi. Xas tufam-tt tḍeggret-tt. Tfehmem, c'est des déchets, ad wen-d-ceggɛen tayeḍ automatiquement. Donc, ma d nejmeɛ amelyun plus 250 000, vite fait, narrondi ar 2 imelyunen, parce que xas txellṣeḍ chef dayra bac k-id-yessufeɣ lkaɣeḍ, vite fait, plus 10 imelyunen, ça fait exactement, aytmaten, 15 melyun. 15 melyun bac kan ad tesɛuḍ lekwaɣeḍ en tant qu'Algérien. 15 melyun bac kan ad tesɛuḍ lekwaɣeḍ, bac kan ad tzemreḍ ad tvoyajiḍ. 15 melyun ma yesɛa-ten ilemẓi, aytmaten, ad d-yaɣ sin, snat tɣeṭṭen, ad yezweǧ, il a pas besoin de voyager, il a pas besoin de prouver belli il est algérien. Atan quelque part di Yexya weḥd-s, akked wuccanen ara yac, mačči akked-wen. Ma twayam wagi di Paris neɣ quelque part, aytmaten, mačči d l'SDF ur s-ttaket ara idrimen, mačči d tawit ara i tetter, wagi di tbarist-inna, akka ara tettwalim, llan yedɣimen. Aṭas n yedɣimen i yellan di tbarist-inna, yewwi-ten-id parce que yeẓra Real Madrid en difficulté, iruḥ-as uqerru, donc yebɣa ad yaɣ lkapitan n Real Madrid. Donc Dadda Muḥ d Parisien, si Madrid i d-yaɣ aslam. Wagi akka tettwayem, Jamal Weld Abbas, il est en pleine guerre, en plein ratissage, il a mené une guerre contre Coca-Cola. Parce qu'il pèse de l'autre concurrent, Pepsi, donc Ḥemmu Boualem, pour ne pas faire de la pub, ur ten-ttesset ara neɣ ad igonfli uɛelliḍ-nwen. Diri-ten. Donc akka tettwalim, icad takaskiṭ-ines, aserwal-ines s uṭundur-nni uviyut. Ẓer ma tettwalim le détail. Zik qqaren-ak yuqel uqelmun s iḍarren, zzuɛama tt-id-iḥellen, ass-agi ur ttwabdaren ara, ma tura non, yeqqen ukaskiḍ s iserwalen. Je suis sûr ma truḥeḍ d argaz keččini, ma tweɛreḍ, ɛeddi kkes-as takaskiṭ-nni keččini. Tikerwa keččini d aserwal-is i k-protéger dagi. Wallah ma ɛla balu. Ar takaskiṭ-nni, ɛeddi kkes-as keččini, ma tzemreḍ. Bah, la preuve, nniɣ-awen-d mačči d aserwal i k-protéger, ha-t-an userwal-nni. Yeggra-d di le défilé de mode. Mais akaskiḍ-nni, mazal deg uqerru si 62. Ar ass-agi. Ay atmaten, ma tufam l'affiche yecban tagi, mačči d les soldes, d l'arnaque. Mačči meḥsub ad znuzun mille-feuille s 800 feuilles, s 800,000. Non, ad znuzun mille-feuille, deg-s 800 feuilles kan. C'est-à-dire, ddmen-d mille-feuille, kksen-as 800 feuilles, la preuve, twalam la glace-nni tacebḥant uksawen, akked doré, et cetera. Rien du tout, hein. Kullec d awraɣ, ça veut dire ukren-as 200 feuilles au mille-feuille, ad znuzun 800 feuilles, atmaten, tamurt les arnaques, Allah ɣaleb, c'est dans les gènes, ilaq ad akren. Wiyaḍ d mille-feuille, ukren-as 200 feuilles. Aḥay Rebbi, ṣaḥ. Y a pas que ça, nnan-asen daɣen, ilaq ad tekksem la condition-agi i d-iqqaren belli c'est obligatoire ad pointiḍ à l'APN tous les jours. Parce que ɣebnen Izzayriyen, c'est pas tous les jours. Sɛan-ten kan le début du mois, akked la fin du mois, et surtout les 30 journées qui entre les premiers et les derniers du juin, c'était lfayectut n wass-agi, lfayectut n ssmana tayeḍ, ma ur nemmut ara si yaẓ.